Chinthong Amser pathu aklam along BJP Election Rally ajaimek kepado pon. Nijangkar biang long lakha ki thom Chinthong constituency ke parlo Amser pathu aklam along niphai kep arni BJP Election Rally ajaimek kepado pon. Pinilabang so mayalong non kebang ji MP election ahud BJP asong ke ongdung award spend ke pahaidun ji pura bidi sore chethan chimum pon. Bangso ajaimek along aluhi man peng pen CM Dr. Tuliram Ronghang Chitongdun Son Thak Thaksi EM Horen Singh Be MLA Rup Singh Teron MEC Avijit Kro Tum Setame Chitongdun Rinti Son Si ke damtang Chinthong constituency along APHL Sia Song Pen Kithurdun Abangphu Sar Im Be La Penari Sang Ho Tum APHL Sia Long Klem Rapet Dam Rapet Tum Pen Chenglok Congress asong Chinthong constituency along Mandal Secretary Welba Saila Pen Arisang Hotum Chipa Okdun Renti Sonsi Mai Kiching Pen Kijut An Ing Samjin Mesen Me Et Pen Mai Pichun Pon Watat Lang So Pen Khoya Tiso Karbi Daily News Narendra Modi video ke lakukan tanghon pacitang adanya lapen ke BJP parti Mesen Ing Samjin parti Dorom cukup pinten itu ke plak lason plak Filipin pen laso munitung munti par siksi pinidak Chinthong konsensi tame APSLC pen cucu pakai itu nama akan nidet pen cenglok alang icewanik lo ton haruin ya ton thong kerak ho alang icewanno sarin peron tapi Chinthong awar ke alang ipulo APSLC ke muta beno acili celata beno Lasi di kuben nang rong sida kwan nak ko pulun dan acilian da beta nak punya lapen ke da kongres aja secretary mondor kongres la tamen penana bang tuang piche banglo lasi pinida BJP long na chpo la sondet kali ni li lo kapek mai meeting dam piglo ani atumi belo cheng nili atumi tik belo cheng nili atumi dik suri pothalong dame mondor komite kongres at kon sin jonne IPSLC ko lapen ke haladak bukajan tame bang suri ini susah bang puang itu menjoin borjan long tame IPSLC candidate Martina kathar pi alage abang re sida alang di Delhi kachong datam nam jui sida nilong anglo lakana alang long workers tum anke la solong dan itu BJP parti long na chapa benar la son da taksi atumi tame ya long kaprek along itu mai meeting nam lo atumi tame ye ang ton si opposition na tuman dame pinana abang kubang biya phai ke ong dum tom ke BJP long na chupa bun pini dame na korgan thiben si ke chenglo korgan thi o dipu ben si ke chenglo dipu dame je doramla chuke dam tang doramla konsensi ben ka contest dun bang bijoy teron aben district congress long vice president aben mondol congress block congress ke doana tim dame nang join dun etlo chualang le ke dam ke chair so lo kerep kalau so bijoy teron ke la tame pini BJP long na chupok don lo ati machiwang lo la pen dipu youth congress ke doana tum tame pini nang chupok korgan thielong tame dak pini PSLC pen penana bang puang phetum bang pharuhini sose abang puang phetum pini na chupok don lo sar la Chinthong long non nom compensation puthak mane putage do tum ke long le la he puthak ke inquiry pojong silong le promte public iten complain na pideno kapelong iban ni liklem bom tangka bay long sar bon tame alung le adam pen chelong le dat ba laino la si along return ni lifana pideno ni lila non la election jote ten ni liklem chapo